Kardom. Pini ilitum Karbi Anglong kedo-an, inglong aso kedo-an ke kachehok nangji arni. Athema ha 1910 aningkan Semson Sing Ingti, ilitum kipu Ru Semson Sing Ingti pu, Karbi Anglong kapedo abang, modern non ahut kapedo abang. Aphrang pen ta Karbi Anglong do tema, seta la British atum nangledet pen India independence kelong ahut, alangli le la constitution ketok ahut alangli le dodunde asonte, haladak ketok along amat ke alangli dodun longle, seta sub committee along alangli dodun long apotsi ilitum aphan Karbi Anglong nangsengpidetlo. La apotsi ilitum pini ning arong nangji, lapen kadokave ta chehok nangji. Athema alangli jongsi ave asonte, ilitum non modern ahut a-Karbi Anglong abang avedetsi, a-district avedetsi kopine a-district alongsi ilitum dodunbom nangji apotlo, ilitum autonomous state achohang longledetji apotlo, ilitum autonomous council ta avedetji apotlo. Non ke ilitum emahang thetan pen, echethok kengset pen ilitum rat atum, monit atum angbong itum arjapdun long. Kaphere kali, katherak kali pen. Athema monit atum amethang adet jongsi ave pulo tangte lake ahem kave ateng lo. Akhei ahem kave ateng lo. Non ilitum aphan ke akhei ahem ta dolo. Lapusi ilitum ning arong nangji. Non neli dak kipu ke dak tika pen amatlo. Alangli Semson, Ru Semson Sing Ingti, alangli asarbura abang Thengkur Sing Ingti. Alanglitum dak helo kedo, lapen Thengkur Sing Ingti helo tika arong asar kemancheng abanglo, lapen la aphi thu ke akorte abangsi manlo, lapen dak amatsi Semson Sing Ingti ta amahang etheklo. Lasi pini la Thangthang nerkep arni ilitum kadokave ta Ru Semson Sing Ingti aphan ilitum chemathara, alangliphan ta anong pethenang, lapen ke Hemphu Arnam ilitum aphan Ru Semson Sing Ingti itum angbong amahang nangpethek apot, lapen kam kapeklem long apot, det aphan alangli kam kapeklem, alangliphan kam peklem thek apot, Karbi Anglong kapedokok apot, ilitum Ru Semson Sing Ingti aphan lapen ke ilitum Hemphu Arnam aphan pini anong pethenang lapen pethelo. Kardom.